Nyob rau lub hli no kuj yog lub hli uas cov niam txiv pej xeem thiab cov tub ntxhais hluas nyob rau sab Nplog teb tuaj mus ua hauj lwm nyob rau sab Thaib teb coob kawg nkaus li. Ntawm no yog tab tom tuaj mus tos ntaub ntawv thiab tos tsheb yuav mus ua hauj lwm nyob rau sab Thaib teb, nyob rau pog nram ciam teb uas Nplog teb thiab Thaib teb sab Vias Cas nrad. Tab tom tuaj mus tos ntaub ntawv thiab tos tsheb yuav mus rau sab Thaib teb mus ua hauj lwm nyob rau sab Thaib teb, vim hais tias nyob rau sab Thaib teb muaj ntau lub npaum li xav uas txais cov tib neeg mus ua hauj lwm, thiaj ua rau cov niam txiv pej xeem thiab cov tub ntxhais hluas nyob rau sab Nplog teb no mus ua hauj lwm nyob rau Thaib teb coob kawg nkaus li. Hnub vas thib 23 lub 7 hlis xyoo 2019 no, lub tsheb los mes uas los sab qab teb uas yog Paj Xes los mus rau hauv nab qho loos Vias Cas, tau los mus ntxeev nyob rau pog nram moos Thaj Khej uas kheem Kham Muaj, vim hais tias lub as thij dhau los no yog ib lub as thij uas muaj ntuj nag heev, thiaj ua rau cov tsheb los mes no khiav nyuab thiab ntsib teeb meem ob peb lub nkaus. Lub no yog lub los sab qab teb pog nram Paj Xes los mus rau hauv nab qho loos Vias Cas, twb los mus tsis tau txog rau nab qho loos Vias Cas, tseem los txog rau pog nram moos Thaj Khej, kheem Kham Muaj xwb, ces tau los mus ntxeev nyob rau pog nrad ua rau niam txiv pej xeem thiab cov tib neeg caij lub tsheb los mes no raug mob muaj ob peb leeg nkaus li. Ntawm no yog hnub tim 23 lub 7 hlis xyoo 2019. Los mus txog rau hnub vas thib 24 lub 7 hlis xyoo 2019, kuj muaj lub tsheb los mes xaim taib uas yog sab qaum teb ntawm teb chaws Nplog, uas nyob rau lub kheem Xam Nwm los mus rau hauv nab qho loos Vias Cas, kuj los mus nplam qab ke nyob rau pog nram nruab nrab kev thiab. Vim hais tias ntuj los nag thiab kev nplua heev, ces lub tsheb los mes no twb khiav los mus tau ib hnub lawm los mus txog rau pog nram nruab nrab kev, thiaj li los mus nplam qab ke me ntsis rau pog nram nruab nrab kev, ua rau niam txiv pej xeem kuj tsis raug mob thiab, tab sis nws kuj yog ib qho tshwm sim nyob rau lub as thij dhau tas los no, uas yog cov tsheb los mes no los mus tsis txog rau nab qho loos Vias Cas li, ces los mus nplam qab ke txhua lub nyob rau sab qab teb qaum teb tag nrho nyob rau teb chaws Nplog. Los mus txog rau thaum 3 moos hnub vas thib 24 lub 7 hlis xyoo 2019, kuj ua rau lub tsheb khiav pog nram Lav Xaus los mus rau Npaus Lis Kham Xais, kuj tau los mus sib tsoo nyob rau puag tom nruab nrab kev thiab, ua rau cov tib neeg caij tsheb thiab niam txiv pej xeem caij tsheb kuj raug mob ob peb leeg uas sab kawg nkaus li. Kuj tsis muaj tus xiam xiv vij tab sis kuj muaj cov raug mob uas sab kawg nkaus. Lub no yog khiav ntawm Lav Xaus los mus rau sab Npaus Lis Kham Xais. Nyob rau hnub tim 25 lub 7 hlis xyoo 2019 nyob rau hauv moos Kiaub Ub Doos, kheem Vias Cas, kuj tau muaj ob lub tsheb los mus sib tsoo ua rau xiam xiv vij yog ob leeg nyob rau ntawm no thiab, vim hais tias ob lub tsheb no khiav ceev heev thiaj ua rau kev nplua thiab ntuj los nag nyuam qhuav tu xwb, ua rau los mus sib tsoo sib nraus nyob rau nram nruab nrab kev, kuj ua rau cov tib neeg nyob rau ntawm ob lub tsheb no xiam xiv vij yog ob leeg, ho ib co kuj raug mob thiab. Nws kuj yog ib qho uas teeb meem loj kawg nkaus uas hais txog ntuj los nag tsheb khiav ceev thiab kev nplua thiaj ua rau muaj teeb meem li no. Nyob rau ntawm lub nroog Npaus Lis Kham Xais kuj muaj ib lub npaus lis xav yug npua uas coob kawg nkaus li. Los mus rau xyoo no kuj muaj txhua txhua xaim phav npua, tsis hais xaim phav dab tsi li, ces kuj muaj ib xaim phav npua khwv li xaim phav Africa, uas yog coj sab Africa coj los yug nyob rau sab Nplog teb thiab los tu nyob rau ntawm lub kheem Npaus Lis Kham Xais. Los mus rau xyoo no kuj yog ib xyoos uas ntsib teeb meem loj kawg nkaus nyob rau ntawm lub npaus lis xav yug npua no, vim hais tias xaim phav npua Africa no tau muaj phab nyaj tshwm sim loj kawg nkaus li. Ces hnub tim 25 26 lub 7 hli xyoo 2019 no, thiaj ua rau cov nom tswv nyob rau ntawm lub kheem Npaus Lis Kham Xais tuaj mus txwv tsis pub lub npaus lis xav nyob rau ntawm kheem Npaus Lis Kham Xais no xa cov xaim phav npua Africa, cov nqaij npua Africa no coj mus muag rau txhua lub teb chaws los yog txhua lub nroog nyob rau hauv teb chaws Nplog. Vim hais tias muaj phab nyaj loj heev, lawv tau hais tseg thiab xov xwm sau tseg nyob rau hnub tim 25 26 hais tias Cov xaim phav npua Africa no tau tiv phaj nyaj loj heev, yog tus tsiaj twg tau noj cov phaj nyaj no thiab tau tiv cov phaj nyaj no lawm, yuav ua rau tus tsiaj ntawd tuag 100% li, thiab ua rau niam txiv pej xeem mas ntshai kawg nkaus thiab. Cov nom tswv nyob rau ntawm lub kheem Npaum Li Kham Xais lawv thiaj li tsis pub lub npaum li xav no coj cov nqaij npua uas yog xaim phav Africa no coj mus muag tawm li.